the filmmakers like him creating a global diaspora for the language and making it a global language with his art. And that's the power of storytelling. Global Independent Film Festival of India bangma khalaijak. Finally, Har Ghar Tiranga short film, oro best short film hinwi mankha. Hingke ang belaino ani team rokno hambai tei chibai yaphang muchungo. Tai special khlai ang Doctor Professor Sukendra Debbarma, Doctor Debbarma belai hambai yapharo, tai music director Sir Debbarma belai hambai yapharo. Tai chini Tripura hasteni joto nai tongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk belaino hambai yapharo. Omo kaisa chini bagwi belaino big achievement. Ani hai ang jotono hambai. আরে ওনাকে আমি কতক্ষণ ধরে ফোন করছি, ওনার মোবাইল, আমার যে নাম্বার দিয়েছি সেটা সুইচ অফ। Je Kolkata award manhamani je kaisa short film khaiya, amo bomo hai award, award rwna sabo wngkha? Puilano joto media friends no belai nani khani hamjakmung tei chibai yapharo. Ani mung Mrinal Debbarma, ang khoroksa Kokborok film director tei film maker. Chwng miya 23 tarik November Global Independent Film Festival of India Kolkata o regional film, regional language ni wngwi film best award mankha. Film ni mung khe Har Ghar Tiranga. Abo write and editing, camera and director ang no khlaikha. Tei music director khe Swkang Debbarma. Tei ani joto oro artist rokno ang belai no ani khapangni hamjakmung tei chibai yapharo. Borokni omo kaisa team work, team work ni bagwi no obo chwng oro belai no jotono hard work khainai chwng obo tini award mankha. O jaga o sudu India ni simi ya, o jaga o Japan, Singapore, UK, kwbangma country ni borok o jaga participate khaio. More than 4000 film oro submit wngo. Moni bisingo top 60 o obo ani film khobjaka. Belai omo big achievement hinwi ang kha. Kwbangma haste rok bo kwbangma omo hai short film khailaio. Je kwbangma copy rok khailaimani nugo, jemon oi khalaimani, nwnglaimani, mane omo hai news rok ni copy rok khaimano. Omo hai rok jodi copy rok khaikha hwnkhe omo hai award rok mantha tong, bodo ma tong, bo hai ma tong, borok no bo hai message rwna muchung. Actually, film hwnkhe chwng kaisa based on true story, hai khe ba chwng awareness no twi khlaina nango film rokno. Khe baksa tongo film no just abono commercial o wansugwi nai. Tabuk naidi film jeguli nini award mane win omo hai film rok hwnkhe bisi naina se kwrwi. Khe jeguli film nini commercial o jaga o nini sitara tong sinai, dress bar bar kamung tong sinai, rwchapmung dal bidal haino bisri kok rwchap, abtwi rokno borok se choose khaina hai tongkha. Omoni bagwino ani step tongnai, jate film ni bisingtwi chwng chini dophano, chini a subachini borokno phwrwngmung rwnani, abono ani chakmung. Mane o nwng je award manmani o short film khlai, o short film o nini tamo message, tamo swrwngthai tong? O message wngkha, chwng wngkha India, chwng wngkha Indian, Indian ni bisingo chwng Tripura o tongnai, Tripura ni bisingo chwng ekdom dung besero hachuk thwi o tongnai. Omo sana naima khe hai se chwng omo khe Har Ghar Tiranga. Har Ghar Tiranga bolte nok nogo 15 August o chwng chini Indian flag no chwng banano ma tisanai. Omo tamo wngkha story hinkhe mane student chwrai ekdom bigra khangra ma chaya ma nwngya wng tong phano borok o flag no mai chayawi phano bongni o mairung painani rang bai flag painani borok nogo flag tisao. Kabo o message rwna nangma khe hai, chwng hachuk khwrwini bising bolong bisiro tongnai phano chwng chini Bharat ha India ni bagwi belai no kha kwar, chwng Indian, chwng India no hamjago. Omo hai message. Da, o nini o short film no je nai da, na norok bo conduct khlaio je award mana bagwi obo hai? Actually, mo hai FilmFreeway hinwi kaisa ogo tongo, website tongo. Oro Indian ni world ni jotono jara film maker rok borok register khai. Hingke ang bo ani film no register khaikha. Oro bo ang kaisa director ni category manjak, he, o jaga o ani film no ang submit khlaikha. Film ni quality nugwi yakwini borok film borok review khaio. Bong jury member tongo, jury member Germany ni tongo, Indian tongo, UK ni tongo, Singapore tongo, jury member. Borok film no borok nainai chajak kha. Hingke Kokborok to borok bujiya na, taphano chwng tola o subtitle rwi ta English. Hingke taisa ang kok sana muchungo, actually chwng film to khaio Kokborok bai. Tamo khe chini Kokborok rok o je Filmfare o jaga o kunu option kwrwi. Moni bagwi ang kaisa to film language choose ma khainai, language ang choose khaiya khe film no submit khai maya. Other language bo kwrwi, hingke o jaga o ang Bodo hwnwi nai phano language choose khai rikha ta. Hingke borok best film award regional language ni wngwi omo nominate khaini award rwkha. Tini nwng bahai ma tongkha je obo hai award manmani yagulo je tei hasteni Tiprasa lukurok tei tamo kok mane kha kaham yaphano muchung tongthokmani yaphano muchung. Ang mono kok kwcharno muchungo, mo kaisa, o je nugwi tongnai mampli jara film maker, chini yo Tripura hasteo chini chwrairok belai no talented tongo. Borok bo omo nugwi nai, borok bo tabo borok obo nugwi nai, tabo obono appreciate wngnai. Hingke tabo oboni theke borok kaham swrwngmung tabo phanai. Tamoni hinba chwng film khai tonglai, hai khlai tonglaio. Kintu chwng abono kunu appreciate maya khe to chwng sak haida khainani bagwi. Hingke ang o chini Tripura hasteni government no bo sanai, omo hai rokno norok chwngno encourage khaidi, chwngno support khaidi. Hingke chwng tabo kuchugo thanani chwng kha bachanai.